ikibazo c'igitoro kiriko kirareza imyaka 5 nirenga. Ubu naho hiyongeye ko ikibazo c'umuyaga nkuba gumucikagurika. Mbega hamwe vyobandanya ukubiri uno musi, ihangiro rya leta igihugu kicuba cifashe mwaka w'2040 giteye imbere mwaka w'2060 rizokunda? Haja nimba ubona igitoro kibura, nikibura kubera teko turarondera tunatafuta, mugabo umenye uretse nuko kare cyahora kibura kiriho, ubu kirabura kinagoranye kuronka kubera intambara ziri ku isi. Ijyade turoya umurozi izana enkare igitoro. Rero uko igitoro kibagiki abakomeye ibihugu bikomeye byo bitanga kuronka kuko nivyo bifise amameri azana igitoro. None ubaza yuko ubushinwa bugiye ku isoko wewe derembeza uturitira miliyoni 30 nagitwara amamiliyoni ibihumbi by'amatoni. Umva rero ni ibyo mugabo turi ku kivi, nibaza yuko ko ibyo twari twavuze yuko amafaranga y'ikawa ashobora kugura igitoro kandi bitaguja mu ngiro, tuzobanana tuze kugira ngo gize kiraboneka. Muri CNDD-FDD mwarihaye intumbero yo kutihanganira umuntu akoze amakosa, mbere na bamwe mu bakora amakosa barahanwa bagakugwa mu mabanga. Ariko kandi budakeye na kabiri harimwo abaca bagenwa mu yandi mabanga. Mbega mugambwe CNDD-FDD mwabonye yuko guha amabanga uwakoze amakosa ari ico gihano gikomeye? Abarundi barakeneye kumenya ivyo baba bononye ko biba byatunganijwe mu gihe umuntu amaze gukugwa yagirizwa amakosa. Abakora abakosa bagenwa, je narabivuze mu 2021 nabwiye nciro mukuru w'igihugu, navuze umugumya banga wese azokorane nabi mukure mu muturungikire mugambwe tumukarishe. None wowe ucumuye wibaza ko ari igicumuro kitazoharigwa? Aho mwese muca muva ku isi, nimba ucumuye wese yoca avaho. Abantu baracumura tukabazana twe mu mugambo turafise seriri je gukarisha abantu baza barakora amakosa. Mugabo sukuvuga ko tubaca baherayo, umuntu tumuhinduye twamupanga acagaruka ku kazi. Rero bavuga ngo twace tubagena mu yandi mabanga. None hejeje je ntanga raporo ni wa wundi mwari mwandumikiye mu myaka 3 nahejeje kumupanga, anaweza kafanya kazi yoyote. None hari ngorane zirimo. Nabonye handi bavuze ngo bari bafite ikibazo cy'isukari ngo niyo mwarungitse. Kirabaza none isukari tuvuze tuti we iyo modoka yawe ntiziraza gutora isukari naho wewe uri kwakora muri iyo. Tamara kavuga tuti kugira rero tubinyarutse reka tukwime iyo modoka kugira icyo kibazo gihere. Icyo si gihano cya mbere. Icya kabiri nuze mu karanga mutima kwa Emeli. Turafise umwarimu karanga mutima ngaha. Iyo baho tubamenya bose kwabaza turabazana yuko bari gitagatifu. Hariho rero n'abakora amakosa nitunabamenye, ugasanga badindije ibikorwa bakadindiza. Mugabo umuntu yakoze ikosa tukabimenya tukamuhana tukamuhanura ateza gusura mu bandi. Aha mwese ni tafisi ikosa basi ndadacumura tuje mu bicumuro. Rero turaba umuntu adacumura. None ntiwamuri kuvuga ngo mana mushobora byose ngira ikigongo ntago iri igongo byo bakosheje. Haje no kara kirazira yuko umuntu muhora ikosa. Rega turabantu ninde yambaye ninde yagiye mu ijuru ngaha kwisi baracumura abantu kuri iyi isi iri kwizuba riturira akaza imvura y'urubura ibikoko bijyana abantu baracumura. Mugabo umuntu yakoze ikikosa uramuhana ukamuhanura. Urashobora kumuhanura bwa mbere hamukamuhana cyangwa ukamuhana hamukamuhanura kugira ngo ahinduke abo umuntu usanze asuye kuja ku murongo ucukubita mu ntuze mu murongo abandi bakaca bajya ku kazi. Yo ntimugire ngo yakazikira ngo nanje muzombona ngo nzomwereke. Rega ari abantu bavuga
basenga yuko umuntu yokora ikosa bagaca baryoherwa bakanywa n'inzoga ngo shango nakabara muhanye kweri ngo reka niyongere none iyo nzigo igutwarahe twemu mugabe twashizeho ngene umuntu akora ikosa ingene ahanwa ingene ahanurwa agakarishwa agasubira ku murongo none uco egatwe n'umugambi w'abavyeyi none umwana wewe unufise abana none umwana akoze ikosa utuvuga ngo gena hagayini nguzerere ngo ntuzoga kwino ngaha wenda babazi bisura abavyeyi twese yego umugambi n'umuvyeyi igana abana ntibashoboka muhira ashaka kugarana muga ntumuheba ukiza imana ugaca umuhanura agashira ku murongo ahubwo nuko umushimira turi umwana mwiza naguhanuye wavyumvise natwe rero abagumya banga bose baja muhira ni mu rugo ningo ngaha twari twakurungitse gukorera ngaha vyakunaniye wavyonze nuze ngaha tugutegure tukagutegura ivyigwa vy'akaranga mutima vyinshi n'ingendo burya twarabarungikamo tuti genda uraba abandi nyene bakora ega burya ufise amakosa nibashaka kwinguvu nyinshi gusumba gutagira amakosa muzorabe n'umwana torose none umwana w'ucangazi siwe se yasize kwinguvu gusumvya abo bari muhira intama ijana ntuzi 99 ziri mu ruhongore ntuzire ukiruka n'intama imwe no kuvunika ukavunika irike yasiba imigazo uyikwirikira ega n'ubuzima bwa misi yose n'ubuzima bwa misi yose kandi ico kintu ni ikintu gikomeye cyane cyuko umuntu akoze ikosa adaca bacaca bamuta nk'ukumengo ngira ngo yishe Yesu Kristo kwigenekerezo rya 30 mu kakaro 2026 biciye ku rubuga X arigo Twitter mu mvugo ya kera k'umugambwe CNDD FDD twarabonye amasanamu yerekana ko mwari mu rugendo rw'akazi mu gihugu ca Vietnam eka mbere mukaba mwararonse n'akaryo ko kuganira n'indongozi z'umugambwe wa gikomuniste w'igihugu ca Vietnam CPV mu mfunyapfunyo y'igifaransa akaba ari nawo uri ku butegetsi nyeniteka mufatiye ku byo mwiboneye n'ivyo mwayagiwe n'indongozi z'icyo gihugu mwaganiriye igihugu ca Vietnam cavuye he ubu kigeze he mu bijanye n'iterambere akazo hagira kabiri hari ivyo mwabonye Uburundi bwo kwigira kuri ico gihugu kigenzi cyane cyane mu ntumbero yo gushira mu ngiro yambona kazoza y'igihugu ni nkibihe bindi bisata mwabonye ko ico gihugu coshiramwo imitahe mu Burundi mu ntumbero yo gushigikirana kiretse igisata cyo gutumatumanako Vietnam ni igihugu gipanze mu misi tutanguruka y'abagumya banga kuza kuraba ngene abandi bakoze Vietnam ni igihugu cyahuye n'ingorane nyinshi Vietnam iri muri ya groupe Ubufaransa bwa coloniza hariya muri Asie du Sud-Est bita Indochine yari igizwe na Vietnam, Laos na Cambodia hanyuma kubera isi mu myaka y'1940 haje communisme le nord du Vietnam yaciba abakomuniste le sud igumana hamwe n'abafaransa n'abanyamerika muga kubera cyari igihugu kimwe habaye kuguma gwisubiza hamwe muga abafaransa baragwana baratsindwa abanyamerika baraza gufasha bo mu manuko kugira ngo baneshe bo muraruko aruhuka babatekeje hanyuma Amerika icafatira ibihano kuva ico gihe muga naho bari mu bihano iyo ntambara ya Vietnam yatwaye miliyoni 3 z'abanyagihugu n'abasoda umuriyoni n'abanyagihugu miliyoni 2 muga baravuga bati twebwe tugome duhone ntimugenda mudufatanya igihugu cyacu harageze n'igihe Amerika ikoresha ibigwanisho biturira bigasiga ibiti ubwatsi imirima yose yahiye
abanyagihugu bahungira ku metero 9 mu kuzimu, bari barose umwanya wo kwimba amatinere bahungiramwo ku metero 3 bwa mbere. Abanyamerika bazana amabombe bakaca bahashikira ku metero 3, bahungira kuri 6 baca bazana gaze, bapompamo gaze n'amazi, bibashikiye baca bahungira ku metero 9 mu kuzimu, bavuyeyo babirukana. Urumva n'igihugu cyaciye mu ngorane, mugabo uravye aho kigeze kiri mu bihugu 200 kw'isi bikomeye mu by'ubutunzi. Rero icyo umuntu yigirako ni ingene umuntu akomera mu ngorane. Utagira inasenge arisenga, babafatiye ibihano, mugabo ubu uravye aho bageze bari rwego rwiza. Urumva bigiye bizotubera karorero. Rero twarasinye amasezerano yo gufashanya hagati y'umugambi CNDD-FDD n'umugambi Parti Communiste du Vietnam kugira ngo tuhanahane ubumenyi, tuganire, turike y'abantu baze. Hama hariho n'ibisata bindi ntaza kuvugira ngaha kuko bizoca muri leta kugira ngo tuje tukomeza baza n'uburyo bumwe mu bisata bimwe byo gushira amahera ngaha kugira ngo dutere imbere. Nijya shira hamwe rya mitere niji wabo mugabo n'abantu kabisa byavuye mu cuya, byavuye mu maraso y'abanyavietnam. N'abakozi barakora, n'ubu barakora, bafise hafi abantu miliyoni hafi 100 barakora. Ni igihugu kirekire gifise uburebure bw'ibirometero 2000, mugabo bwaguke ni kilometero 100 kuva ruguru ku Bushinwa umanuka epfo ngira ngo hafi ya za Malaysia. Ni igihugu kirekire cyane. Rero mu migenda bizogeranira niyo yo guhanahana iyo experience bafise mu ngorane. Twese ngaha twaragiye mu bihugu byinshi bisi ngorane kugira tumenye umuntu ari mu ngorane nyine abaho. Je ndi mukwe n'amahinzo amateka twaciye n'abakatari bari ifatiye ambarugo, ibihugu byose by'abarabu birayiboza n'indege tugiye Doha. Bari basigaje irembo indege zicamo mu kwinjira no mu gusohoka. Twaragenda tukinjira mija kuri Iran, hama tukadukata tuja muri Oman, igihugu muri Afrika. Twaca twongera ku isaha yo kuzunguruka kubera ibihano. Mugabo baravuga bati uvunitse acamenya gucumbagira, mwebwe muzova mu bihano mukomeye. Ega nibo badukomeje. Kumbe nivyo ibihano ni vyiza kuko umuntu ugumye umuha acamenyera guseka. Ati umwimye urazora umwana umucukije. Twege kera mama agomba ducuza yasiga umubirizi kwibere agasiga, ugiye gushira ku muntu ukumva birarura, yo wacuza kurondera ibijungu urya ibere ryaba rivuyeho, ucubaza ati ntateke nta kijumbu. Uracera igihano ni cyiza cyane, ucukomera ukarondeza. Je ndaza abarundi bose bakomeye, mugabo hariho bimwe twara turonka reka ndabereke. None nk'abantu mumbabarire, nk'umuntu yabazi yuko ari mugwiza tunga kubera koze isoko ya leta, isoko ya leta Banki Mondiale yazanye amahera yo gukora iki, abantu bagaca basumisiona, ugasanga ikintu c'imiliyardi 10 bayikoze ku miliyardi 20, bagaca bunguka 10. Izo 10 rero buzibuze baca vuga ati isi yarubamye, igihugu carubamye, oro havuyeho yafashanye yacatwara 50%. Urumva rero reka tuje ku kivi dukore. Imbere yuko rero ndangiza nagomba mbwira abantu bose ari ngaha ko itariki 29 z'uku kwezi kwa Myandagaro ni imbonera kure, umunsi wahariwe imbonera kure ziwe mahora muvuga nabi. Twego twavuze umwe wese arera umwana wiwe, twarahaye n'agasopa abantu baza batuvugira nabi imbonera kure. Imbonera kure ni abana bacu, nibiswi by'inkona bikura bigace bimbonera kure. Wiyatatse kumbonera kure uba wiyatatse ku bavyeyi. Nta ndagukunda ndakwahira umwana. Kwa 2029 zotangura 2007 2008 tuzofita seminaire canke conference yimbonera kure n'ibindi bihugu bizaba byaje Igitega. Duce tugenda itariki 29 kuri stade Ingoma, niho tuzadukoraniye. Kandi uyo munsi hazoza abantu bose
kuva kumbonera kuri imyaka ibiswi by'inkone imyaka 17 kubera mu kwa mbere byo bafite 18 bizotora abafite 17 mwaka uzazufisa 18 bazotora ni uzozana ibiswi by'inkona biri munsi tuzosura kubikoresha mu mwaka mu wundi mwaka atamatora ni demonstration rero turabaha ikaza bazoshobora gushika Gitega intara ya Makamba intara ya Burunga bambe tuzotwara abatari bake nimba barapanze neza tuzotwara shika 500 twege kubera tuva kure hama bandi intara ya Gitega nizo twakira abandi bose batekanijwe nyina azoshikaho nico nagomba mpereze ko muri make ibibazo by'ubutunzi ni ibibazo vyizwe mu nama komite nkuru y'umugambi CNDD-FDD yabaye kwa 2022 ukwezi kwa 4 2024 tumaze imyaka 2 n'amezi 4 turi ku kivi kandi nitwidoga twarabwiye leta muduhenda hendere turonke duke kukwifashisha agatoro gakeyi amasema keyi imiti mikeyi turiko turagomba ko tuzagushika hamwe tuzoronka vyose numva turi ku kivi mu vy'umutekano abayifotoza ni bifotoze abavuga bavuge twe dutegerera ku Rusizi ku mupaka gusa ukaza mbere nagiye muri Amerika mu 2015 mu kwa kabiri mushikiranganje bw'imigenderanire banjako ngo mwebwe murabicanye ni namwe twishe ngo murabicanye namwe twishe ngo muci bitoki mwarisha abantu ntabaye ngo mukwica 12 baje gutera twego umuntu tuvuga ko yapfuye n'umuntu aba yapfiriye ubusa yahowe ubusa umuntu afise inkoho agomba kurasa uramunyarutsa kuko umushije arakugema ni kumarana abatazi icyo intambara no kumarana ntabyo kugwana mu nda ngo mwakoresheje ingufu nyinshi yari yegre na ayer hilali kugira zigire egalite zitere penalty mu ntambara ivyo rero ico cyatorewe umuti akamona bateye mu 2015 kuko begeranye umutayi babe babafise apana baje baderembeza ko ndabazi bose bitigira baje bose bavuga turazi bitigira apana hajya umutamiro nturakwiye wajikusanye baze bakwiye kugira abarundi amajambo agabanuke urunwarunwa niko bavuga hariho ururimo kuvuga ngo urunwarunwa murize kubirondera bariko barava mu kibuga muri murashiramwo urunwarunwa ku mutekano rero musibona wasiwasi abantu baje ku kivi bakore mu budasa bwabo bibereho mu mahoro n'umutekano iki gihugu kirapanze